Como é que é? É, de gerðið held ég. Ég ætla að segja ykkur sögu. Hverjum dettur í hug að keyra á næstum því 180 km hraða á Kringlumýrarbraut, upp og niður Kringlumýrarbraut og vera svo stöðvaður á lögreglunni fyrir að keyra of hratt? Jú, einhver sem er nýkominn með bílpróf. Þessi drengur, ég ætla ekki að segja hvað hann heitir, hann var tekinn af lögreglunni, dregið niður á stöð, svo var hringt í móðar hans og mamma hans og honum sögð saga af því hvað hefði gerst ef hann hefði fengið að keyra frjáls og óstöðvaður. Jú, hann hefði getað keyrt á bíla, hann hefði getað keyrt á fólk, hann hefði getað drepið fólk. Hvernig í ósköpunum dettur manninum í hug að keyra á 180 km hraða, 17 ára gamall, nýkominn með bílpróf? Hvernig í ósköpunum stendur á þessu?